Iharoroni zaman naulam maju, marmas samdon nuaingon rupani lage di patupa akajolma namalo, dang holasya plastik alai boido di patupa halak lage sian pahean. Najoloi somaldo akka ina mangaletek bayon mabain lege alai tu nuaingon dang piga be na uboto mangaletek bayon mabain lege manang tadok. Lumobi muse nuaingon nungalamu mau luluan bayon ala suadong na manuan. Alai di desa Siahan Hinalang Kecamatan Sigupar Kabupaten Toba adong dope sahalak ina nasay mangaletek bayon mabain lege tadok manang pidahanan. Lege manang tadok na niletek nai di gadis matupar ulos argana dang say sarupa jala mangihuto tubal ganado. Molo pidahanan nageleng di gadis may 6.000 alai molo lege olo laku di gadis sape 1 juta. Mulu letek pun nindai ulah ni Pak Mas sampai tu jam 12. Oh. Gapi galiling event pung songonon. Ngaliling sampai majual. Sian mulai dadanak. Dang mulai posoro pe mana ini nak. Ada ngaliling ngalubu tahun. Sedia mai guys, upung molo sare songonon. 6.000 semari. 6.000. Jadi molo tikar arang dope Jangan orang berjikar semari be boleh ada alasan bayi. nyon na isu kam ala upung do atau na baro Isuan. isuat do ala sonari ngamulai otik biar di Boleh dah orang bayi. Makan apa so nama tung badang arung di bahan nak kana poso nama dah saya aruhana malek kan. oh Sudah sediakan aku beli dulu. Dia mulu iba lah suarung bejanya ke babi nyarri. Babi nyawa 20 biji seminggu. 20 cuma 5. Seminggu. tu dia ma ijual upung songonon Tu lambro, tu parulus batahi. harus bata Penggai sulus batahi. Oh. Mulu malakulus batak do belum ada di dua. adong do langsung manur tu upung songonon langsung jual mama ngelului Adong nama make dulu warung mati di dua na. oh ale biasa na tu toko-toko mai jual upung Kudu yak saya dia dong bulu langsung dilaku bulu. Tu songoni petitiu. Alai mulu tu toko balaku. oh iya iya Alai murah tu toko. Hirim dorohanina sida anggiat adong akan naposo nuaing na ulo mangaletek bayon jala dipangi dorohana do anggiat boy umarga di gadis lage manang tadok na niletek nai. Sian Kabupaten Toba, Tim Toba TV, Mabaritahon.